жалғараны өмірге әк баланы қараусыз тастай салады қалайша адамда қателі қиып күндегін қаншасы кешіп мұңды күн қаншасы жетті жүр бүгін ұмытып тілденін ойлап қараңдар ортақ тамырымыз бәрі бауырымыз неге барлығымыз жеңіл қарап жүрміз қайда намысымыз қайда парызымыз біздің әрісіміз аралдың дақылымыз жетім көрсе жүдеп ауырады жүрек езіліп жылдай алмай күндіз түні жылай жүретіндей бұлай жазығы оңғандай бұл менің көзқарасым қалайша өз баласын тастауға жетім қылып болады дүние өзгереді